My son, attend to my words. Hijo mío, está atento a mis palabras. To what? ¿A qué le dijo el Señor que estuviera atento? ¿A qué? My words. A mis palabras. What does it mean to attend to it? ¿Qué significa prestar atención? Put it first. Hay que ponerla en primer lugar. Incline thine ear unto my saying. Inclina tus oídos a mis razones o mis dichos. To incline means to lean toward. Eso quiere decir acercarnos a él. Well, you're sick and you're gonna die. Te dicen estás enfermo y te vas a morir. What? ¿Qué? By his stripes you were healed. Por sus llagas ya fuiste sanado. Oh, I know. Oh, sí, sí, yo lo sé. I know the Bible says that. Yo sé que la Biblia dice eso. Yeah, but the doctor said I'm gonna die. Pero el doctor dijo que me voy a morir. By his stripes you were healed. Por sus llagas fui sanado. Oh. Oh. Words. Palabras. Words. Palabras. Proverbios 18:20. A man's belly shall be satisfied with the fruit of his mouth, and with the increase of his lips shall he be filled. Del fruto de la boca del hombre, versículo 20, del fruto de la boca del hombre se llenará su vientre, se saciará del producto de sus labios. Amen. Amen. Increase comes from what you say. El crecimiento o el incremento viene de lo que tú declaras. Increase comes from sowing and reaping. El crecimiento viene de sembrar y de cosechar. Death and life are in the power of the tongue. La muerte y la vida están en poder de la lengua. The Bible said that. La Biblia es la que dice eso. I didn't say that. Yo no lo dije. God said that. Dios lo dijo. Amen. He knows. Y él sabe. What are the first words that come out of your mouth? ¿Cuáles son las primeras palabras que salen de tu boca? Te majaste el dedo. Bendecido en Jesús. Aleluya. Gloria a Dios. Bendito sea Dios. Oh, caramba. No van a poner nada. You can either be blessed or be cursed. Puedes escoger ser bendecido o ser maldecido. Wait a minute. Un momento. Jesus said, out of the abundance of your heart, your mouth will speak. Jesucristo dijo, de la abundancia del corazón habla la boca. If it isn't in there, it's not coming out. Si no está dentro de tu corazón, no va a salir de tu boca. That's the reason you need to be attending to the word. Por ese motivo necesitas estar prestando atención a la palabra. Don't let it depart from your eyes. Y que no se aparte de tus ojos. Keep it in the midst of your heart. Mantenerla en tu corazón. Their life to those that find them. Es vida a aquellos que la hallan. Health to all their flesh. Y salud a toda su carne. Then the very next verse says, protect your heart with all diligence, for out of it come the forces of life. Y el siguiente versículo dice que debes de proteger tu corazón con toda tu fuerza, porque de ella proviene todo lo que es la vida. Amen. Amen.
What is in there in abundance is what's coming out first. Lo que está ahí dentro en abundancia es lo primero que va a salir. First words dominate. Las primeras palabras son las que dominan. Can you see that? ¿Pueden ver eso? Yeah, amen. Sí, lo sé. First words. Las primeras palabras. Repite. Repítenlo. Una más. Una vez más. First words dominate. Las primeras palabras dominan. But God is good, and His mercy endures forever. Dios es bueno y su misericordia es para siempre. Hallelujah. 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 You can immediately change the words that are dominating your life. Inmediatamente puedes cambiar las palabras que están dominando tu vida. I'm not under the curse. Yo no estoy bajo la maldición. I'm not under the curse. No estoy bajo la maldición. Jesus has made me free. Jesucristo me ha hecho libre de esa maldición. I'm not under the curse of sickness. No estoy bajo la maldición de la enfermedad. No, for sickness He's given me healing. Por la enfermedad Él me ha dado sanidad. He's given me health. Me ha dado salud. I'm not under the curse of poverty. No estoy bajo la maldición de la pobreza. Jesus has redeemed me from it. Jesucristo me ha redimido de esa pobreza. He has redeemed me from poverty. Él me ha redimido de la pobreza. He is my redeemer. Él es mi redentor. He is my Lord. Él es mi Señor. He is my God. Él es mi Dios. In Him I do trust. Y confío en Él. In Him I have my life. En Él tengo mi vida. In Him I have my being. En Él tengo mi existencia. Come on, somebody, give the Lord.